Di hamu na dua paribanku, di na marlas ni roha hita di bagasan sadari on, i ma naung dijalomuna pasupasu na sian bagas jolo ni Debata marhite naposona. Jadi molo sidohonon nami tu hamu na dua, dung mamungka parsaripeon na baru hamu, dos ma rohamuna. Hita do mambahen hita denggan parsaripeon. Ndang halak padenggan hita, tong hita do mambahen na denggan asa denggan dongan marsaripe. Jadi pos do rohanami sian hami paribanmuna. Nunga tung godang nangkin mandokkon hata angka pasuan nang hata poda. I ma tiop hamuna, i ma pausorusor di hata rohamuna. Jadi alai songon on ma angka pariban dohot angka dongan sahuta nami. Di las ni rohanami boan hami do nang ulos herbang. Pintapinta nami do na mangido tu Amanta Debata asa anggiat ma Debata tu hamu angka pasupasuna. Tung songon on pe di rohanami na pasahathon ulos on, Tuhan ma na mamasumasu hamuna, Tuhan ma na pasahathon angka sipataona tu hamuna. Jadi on pe, amang pande nami, ala pasahathon ulos nami, pandang ma jo Silindung na Uli. Jadi on pe, di hamu heranami dohot borunami. Dison ma hami angka bapakmu, simatuam na adong di Desa Tebing Tinggi on. Songon na parjolo i, di tingki na pasahathon on au, sasongon na terharu do tu bagasan rohangku. Boha do molo adong menciptakan partono di hutanami on, na rohangku kan. Hape nga ro be borunami partono na malo i ate. Jadi on ma boru, pas paingothon ma i. asa jadi adong perkembanganna partolu na sian Tarutung i sahat di huta nami on. Las roha nami. Alai on ma sian hami angka hulahula, dison adong do huboan hami ulos sitorop rambu. Unang bereng satia nilaina i. Alai bereng ma di hasadaon ni roha nami dohot di punguan ni ompunta Sipanghosoran Rambu Hahadoli Hasibuan. Alani molo di hutanta on sisada hata, sisada pandohan, jala sisada unduk do hami dison. Beda do di hutanta di Tarutung. Molo di hutanta, molo Tobing, Tobing ma. I pe nga terjadi adong pro kontra. Molo Hasibuan, Hasibuan ma. Alai molo hami dison, sisada unduk dope hami dison. Hasibuan dohot pinompar ni ompunta Sipanghosoran. Jadi alani i ma asa di ulos na huboan hami, dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandok, i ma hata ni ompunta sijolojolo i. Asa bintang na rumiris tu ombun na sumorop, anak pe di hamu riris, boru pe torop. Jala di ulaonta di bagasan tingki on, nunga dipasahat hamu adat na tong i. Jala on do cita-cita ni angka natuatua. Molo marhasohotan ianakhon, unang be marutang natuatua. On do na pinasinta. Jadi las tongon di bagasan tingki on, nunga dipasahat be angka adat na gok i. Asa gok ma pasupasu i tu hamuna na dua, gok ma angka parsaulian, gok ma silas ni roha, sesuai dohot hata ni pandita na nangkin, asa sisada unduk hamu, sisada tahi, sisada oloan. On do na paling utama, hormat terhadap orang tua. Alai burju martangiang da. Ima tutu. Songon i uli didok pandita nangkin, hubege martangiang pe na diboto helangkon, bah, tapi na sudah tidak zamannya lagi. Hah? Nga na matua be hakristenon di nangkin, nga didok rohangku hian lagu na pinogu. Hape nga tor diendehon. Oh, jadi hata burung ma mate. Jadi, nah, baen ma jo lagu na girang-girang i, asa las roha ni helangkon dohot borungkon, manjalo angka ulos na hupasahat hami. Na girang-girang i ma baen. Namborungku Sibatuan, ima marga Rima. Alai di sudena namborungki, Songon i ma jo roha di Tuhanta, maradu tumoli. Ho ma ito, parnainna. I ma na ito. Sanggai asi ho. Anggiat ma ito, ida Tuhanta i. Kemudian nani on. Angka esta di rohana. Asa taruli ho ito, matua, malas ni roha. Songon au ito mandok, bajang ma umurmu. Parorot ma sude pomparanmu. Martangiang ho Amanta Debata. Asa leleng ho mangolu. Ia partai. Nah, ito ra. Ini ma jo sekali hula-hula tulang Hutabarat. Hula-hula tulang. Nangkiningan ada. Ini, kemudian di hari di sok muhai, di sok muhai sekali. Jadi, ho bere, manurung. Jadi, manurung. Jadi, ingkon sepakat do hamu na dua. Na murah kata. Na murah sepakat. Molo tu harus dia kena hurang, dia jual mau kami. Nah, molo lapatan na maila kena dua. Di roha ma. Di dua kita dari om. Baik, ibu do. Mata di kata. Atas di roha. Jadi, mau. Tapi udah, mau. Pas-pas ni, soalnya ada yang mau pulang dari rumah. Tapi tu nami do hamu, asa boi hamu. Kasi pak itu bimu, kemudian yang lain kata diri. Jadi, sana ada dua macam, kita biar. Kemudian mau kemarat kamu na dua, saya tu si mana mau pas kamu. Iya, iya, iya. Kata ini kata tebak. Kami datang bertahun dalam studio nami. Kami memang Jadi. Jadi. Asik, asik. Tangan di atas. Hidup Gerindra. Saparsitean do i lam ditambai Debata pasupasuna marhite hulahulanta tu hita ianakhonna. Antong di hamuna pande nami, di na laho borhat ma hami laho pasangapon si raja ni hulahula nami, baen damang ma. Gondang di hami, laos sian on ma hita parjolo. Pokok satu-satu. Horas hita. Hamu, mandapothon hami, na sian Debata, songon na baen hamu do, songon na tahan hami ma disi. Ima, ima, ai. Molo sidohonon nami ma tong tu Amanta Debata, patupon tutu baenna, jadi tabiat. Huria do mangalap hamu saluhutna, disi ma dapot parsaulian, saluhutna. Manurut dohot tobing. Makasih ma di hamu saluhutna. Botima. Jadi di hamu pande nami. Mauliate ma parmusik nami. Alai baen do pangidoan nami. Baen ma. Boha kasana nami. Baru musik nami. Lae, nunga tung godang di tano pasupasu tarlumobi na sibagasan di jorot i. Pos rohangku, ingot hamu sude nang angka hata posan sian hulahulamuna, nang angka sian tulangmuna. Tarsongon i ma nang di hamu, bona hasuhuton keluarga besar Manurung. Lae, tampak ma do inna tanom maringi tahe tu bona. Di hasada ni rohamuna i, tangkas do dipataridaon hamu. Dakdanak inna nang marungut-ungut na magodang pe tong marlas ni roha. Hujalo hami di jala pangkilalahon hami. Marhite-hite i. Asi ma roha ni Tuhanta, dapot ma niluluan, jumpang ma nijalalan. Tu pengantin baru. Andor, tu pengantin baru. Tubuan anak, tubuan singkoru ma inna di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma, tubuan boru, tongtong donganmu saur matua. Di laengku Ompu Coki. Lae, ate ni natuatua na mandokkon. Andor halungka tu togu lombu, andor lidi tu togu jongkok. Nang saur matua ma hamu laengku, lae ringkotku, sahat tu na matua, sahat. Andor so patahan hami hata ulos. Mikon, padahal hami ma jotjot angka nasa na ururan. Bona hula. Tuhanta do di hita, tiur ni tingki dohot las ni roha di bagasan hita. Parjolo sahali sidohonon nami, Lumobi tu hamuna ianakhon nami. Asa tu ari angka na mangolu, asa tangkas hita angka na marhulahula do. Di bagasan tingki on, didok sahat hami di pogu ni alamanmuna on dohot di jolo ni jabu na marampang na marjual on, sipongpong na i. I ma marhitehite ulaonta di bagasan sadari on, i ma tutu di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon pahompu nami sian tongatonga ni bagas joro i marhitehite naposo. Alani do ra, langsung lumobi nang di bere nami, ujungku. Bere, tangkas do diboto ho, hulala. Alai ndang pe songon i ma panganjur hami angka tulang. Jadi tu ari-ari angka na mangihut asa lam tangkas. Ingot. Ate. Jadi dohonon nami do tu ho, bere. Balintang pagabe nang di na martaboan. Arimu do gabe, dohot do angka pahompungkon, ala tangkas do hamu hubereng hami marsipaolooloan. I ma lumobi di hamuna angka na marhahamaranggi. Sai anggiat ma Tuhanta tongtong na mangalehon dos ni roha di hamuna. Jadi tu pahompu niba si Raymond, songon i tu pahompu niba boru. Marhite ulaonmuna, ulaonta di bagasan sadari on, mansai las roha ni angka na toho. Di dohonon nami, marhitehite naung dijalo hamu pamasumasuon sian Tuhanta marhitehite naposo. Naeng ma pantaonmuna i, pahompu hasian, di tongatonga ni rumah tanggamuna, di tongatonga ni nang keluarga pe. Naeng ma rumah tangga sitiruon hamuna, dohot sioloi ajar dohot sioloi poda. Dohonon do tutu songon na nidok ni natuatua: Tubu hariara di holangholang ni huta. Sai tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Sahatsahat ni solu ma i na sahat tu bontean di bongkolena. Nunga sahat dijalo hamu pamasumasuon pardongansaripeon di bagasan sadari on. Sai sahat ma hita saluhutna horas sahat tu panggabean. Jadi molo ulos, annon pe na laos sipasahaton nami tu pahompu nami. Songon i ma, pasahat nami tu dia partingkian on, bona tulang Siagian. Dison, bere, bereng do sundut. Gabe, gabe. Ro do hami tulangmu, marga Siagian, mangkalashon pesta pamasumasuon ni pahompu nami di bagasan sadari on. Sonang so haribo-riboan do ulaonta on, sian mulai sian na mamungka na sogotan, sahat tu na paujunghon di pargok ni mata ni ari. Saluhutna i ndang adong di gogonta, ndang adong hasangaponta, tung asi ni roha ni Tuhanta do mambahen i saluhutna. Jadi tama hamauliatehononta. Jadi haroro nami sonari, di las ni rohanta di parsaripeon ni pahompu nami, si Remon nangkin. Olo tulang, ndang si Remon, ndang si Remon nangkin. Molo Remon, tinggal mangatur ro, ro micin. Jadi, di ho ompung, nunga manjalo pasupasu pardongansaripeon nangkin sian Tuhanta marhite naposona. Jala nunga dibege ho nangkin jamita taringot tu pardongansaripeon ni halak Kristen. Jadi i ma peop di bagasan roham, dohot tu hata boru-boru, ubat tu di peop i. I do. Jadi i ma pausur hamu di bagasan rohamuna, laho mamodus parrumatanggaonmuna. Molo halak na marrumah tangga, tidak semulus jalan tol. Banyak rintangan, banyak godaan, godang angka hambatan na laho sibodusonmuna tu tingki na mangihut. Jadi di bagasan i, ingkon na saling mendukung do hamu na dua, asa denggan ate. Jadi molo nunga boi denggan dibodus hamu, sahat ma nang pasupasu ni Tuhanta tu tongatonga ni keluargamuna. Jadi molo songon hami, sian angka ompungmu, tulangmu, dohot angka inang, godang angka borungku nang dison, denggan nami ma mangiringi keluargamuna tu tingki. Jadi songon i ma nang di hamuna angka amangborungku, marga Manurung saluhutna, hubereng hami do diuduthon sadari on, tung mansai denggan jala uli. Hinorhon ni holong ni roha di hamuna marhaha maranggi, asa dohonon nami ma sian hami, bona tulangmuna marga Siagian, hulahula Siagian, asa tampulak ni sibaganding ma inna di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu marga Manurung marhaha maranggi, ala tung hamu masipairingan. Jadi, sisada gondang. Jadi, ala sisada gondang ma hami. Olo. Baik hamu ma parmusik hami. Gabe, gabe. Di dalam kita ini bersaudara, dalam nama Tuhan kita bersaudara. Oke. Haleluya. Dalam Yesus kita bersaudara sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. Dalam Yesus ada sukacita. Haleluya. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku Mansai tabo do ni alaki. Antong hata sigabegabe, hata sihorashoras. Tarlumobi poda na tur tu berenami dohot tu borunami. Di bagasan tingki on sahat ma partingkian on joujoumuna tu hami. I ma hulahula Pakpahan dohot tulang rorobot Gultom, i ma hulahulanami dohot hulahula na marhahamaranggi Gultom. On ma hami haroro ni tulangmu, i ma pomparan ni ompungami si Raja Sona. Molo tung songon on pe haroronami, so tung gabe pola manarita hamu amangboru Raja Manurung. Songon i ma haroro partingkian di bagasan tingki on. Molo tung torop ni hami na pomparan ni angka daompung, i ma pomparan ni ompunta si Raja Sona. Nunga marserak be nang na huboto be godangna di portibi on. Alai on ma haroro partingkian, marboa baenon ma hamu di haroronami hami uduran ni tulangmu saluhutna. Jadi songon i ma nunga ndang pola ganjang be sidohononnami. Di hamu amangborunami Raja Manurung marulahula, godang hami mandok mauliate tu hamuna. Di hamu angka na marhahamaranggi. Tangkas do angka amangboru burju ni lagumuna di hamu angka na marsipaihutihutan, di na marsitoretorioan. Di ulaon las ni rohanta di bagasan sadari on. Hupatangkas supaduahali, asa balintang ma inna pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu do gabe hamu Raja Manurung, nunga tangkas hubereng hami denggan hamu marsipaolooloan. Tulang, nunga tangkas nangkin jamita naung nipaimahon ni amanta pandita pamula ni huria di bagas joro ni Tuhan i. I do na laos sipausorusoronmu hamu na dua. Pos do rohanami, molo i dipausorusor hamu, i do na gabe bohal, i ma di na mambentuk rumah tangga na imbaru hamu. Jala adong do sidohononku tu ho, bere Remon, marsiajar ma ho, tinggal ma hahaposoonmi, hahean ma di hatuaon. Ate, pos rohangku, alai ala au seksi adat do au di Sumatera Utara, on do sipasahathononku tu ho, bere hasian. Jala ndang pola dao on tu sihabatahonta i. Adong do halak na malo na mandokkon, berbahagialah orang yang menghormati ayahnya karena dia mendapat pangkat di dunia. Boasa didokkon tulang i? Berbahagia ma ho bere Remon dohot ho boru hasian, molo manat do ho mardongan tubu. Jala i do tona ni ompunta sijolojolo tubu, manat mardongan tubu. Tagot ho ma ondeng di portibi on. Alai ndang i dope na ummarga. Lebih berbahagialah orang yang menghormati ibunya, karena dia mendapat pangkat di sorga. Ise do garis ibu on? I ma nangkin hulahula, hulahula Lumban Tobing, songon i nang tulang Pakpahan, sahat tu hulahula na marhahamaranggi nangkin, hulahula naposo. Alani, hormat sangap baen angka hulahula. Pos roha, molo sada do rohamuna dua, pos rohamuna dua, sai na lehonon ni Amanta Debata do pasupasu tu hamu tu ari na naeng ro. Asa anggiat ma tutu hasea ma roha ni Amanta Debata, pinantikhon husur ma inna tu topi ni tapian, tu dia berengku dohot borungku mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Na pasahat ulos sermon ma hami, i ma ulos holong tu berenami dohot borunami. Baen jo amang na hombar tusi. Unang dibaen kose lagi pandang bahasa Indonesia i. Bahasa Batak tu dibaen. pasahat ulos, ingkon ro hamu marsomba. Alai ro do hamu marsomba mandapothon hami di huta i na dangka-dangka, angka dengdeng gebeg-gebeg. Ro hamu amangboru Raja Manurung marsomba maradophon hami, pasangaphon hami i ma tulangmu Pakpahan. Songon i nang tulang rorobot Gultom, songon i nang hula-hula na marhahamaranggi Gultom. I do baen ho do amangboru mardongan hepeng. Asa ia ma dohononku songon nidok ni situa-tua, asa tompak ni sambalo marpasaran ni leang-leang. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu amang. Ima tutu. Alai las ni roha nami, sangap do hami dibaen hamu marhite tangiang nami. Manang na tu dia pe hamu mangalangka sai dipasu-pasu Amanta Debata. Asa tu sanggar ma inna porik, tu lubang ma antong satua. Sinur ma inna na pinahanmuna, gabe ma antong na niula. Horas mardalan-dalan, mangomonang partiga-tiga. Dapot na niulamu, jumpang na nijalahan. Ima tutu. Ala on nama panimpuli andorang so hutogu hami. Satongkin nai amangboru, mardomu sirang ma hita sapogu ni alamanmuna na marampang na marjual on. Sigomgom nasa isina i. Asa napuran ma inna tano-tano, rangging marsiranggongan. Molo tung pe badanta padao-dao, tondinta i ma marsigomgom. Ima tutu. Jala bangko be amangboru di habatahon i ma di na mangolu on. Tung boha pe uli ni angka na denggan, sai adong do angka pangkurangina. Molo tung pe adong angka na hurang, songon i nang sian hami angka tulangmu hula-hula. Silanlan inna Aek Uruk, silanlan inna Aek Toba. Molo tung adong pe angka na hurang di ulaonta sadari on, mangido hami gomos sian hula-hula Pakpahan, pomparan ni ompunta si Raja Sorang. Sahalak pe hamu so tung adong marmutu. Sude ma hita marlas ni roha. Ala songon i ma, i ma di hasahatan ni ulos, sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu na marhula boru. Sahat ma hita tu panggabean. Alai hita na marhahamaranggi, laho hita na mambahen berenta dohot borunta, asa rap manogu ma hita tu jabu i ma tu inganan na pinarade nasida. Alani berengku dohot boru hasian, asa hundul ma ho di rumah tangga, bina ma parrumatanggaonmu, asa anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita horas, na laho sibegeon ni hula-hulam Lumban Tobing, tarlumobi hami tulangmu Pakpahan. Hami marpos ni roha do tu ho, bina ma rumah tanggamon, marsiamin-aminan ma hamu na dua rap dohot borungkon berena. Amin. Amang parmusik nami, na laho manogu nama hami, i ma di bere nami dohot boru nami, i ma na laho pahundulon nami di tonga ni bagas, di ulu ni dabu. Asa anggiat hot parrumatanggaon ni berengkon rap dohot borungkon. Baen ma jo amang na hombar tusi, hatana ho ma mangkatahon. Na mamasumasu parrumatanggaonmuna. Nah, minum ma, hai, tio. Bere da. Ia tu joloan ni ari on, di angka ari-ari na ro, lam tu tiona angka parsaulian dohot pansamotan di parrumatanggaonmu, da, boru da. Mari.